Leḥsabat. Leḥsabat i txeddem akk. Acḥal i tezlam ass-akini? Acḥal? Setta, Allah ibarek. Ah, ben. Ha? Content ass-akini. D acu i twalam ass-agi, acu twalam? Ha? Acu twalam ass-agi, acu twalam? Nwala timecreḍt. Telha tmecreḍt? Telha. Tḥeḍrem imi mezlen? Ǧamila? Ha? Amek? Telha. Iɛǧeb-awen lḥal? Uzekka ad ikcem mimi ṭṭbel. Ass n letnayen. Awal, ma akka t-id-nseddu kan akka. D'accord. Hada ma kan, aya ɣer da ur ara. Atan uqlayu. Atan lbaṭaṭa. Attention, lbaṭaṭa ɣlayet tura. Lbaṭaṭa tḥemmel wagi. Wagi d aqlayu s lbirra. Ayo. Kečč, lsṭiṭḥa. Voilà, très bien. Anda-tt tejmaɛt-nwen dakini? Attan tama-nni. Tama-yi. Tayeb, akka tettwareḍ ẓẓa. Axir ad ruḥeɣ, ma ulac ad tt-id-terreḍ ɣef ubeẓẓiẓ. Akka. Ncallah, kul aseggas i ɣ-d-yettaf akka bxir. Imecreḍ lehna, ncallah. Mreḥba yes-wen, d ɛeslama-nwen. Mreḥba. Tanemmirt. Yerḥem. Iqerray-akini ur ten-tebḍam ara, amek akka? Wigi neznuzuy-iten, tiqerray-agi neznuzuy-iten, kul yiwen weḥd-s. Oui. Naɛam. Mbeɛd wara ten-yaɣen? D ccɛeb n taddart, win yefkan ssuma, les enchères, akka. Les enchères, lkumita ad sen-texdem ssuma.